Uani aallakaatitami oqaluttuartitassarput Kuutak Gustav Lennert ukiorpassuit matuma siorna Upernavimmiunngornikoq imminut ilisaqatittoq tusariartigut. Tassa uanga Nuummi inunngornikuuvunga aggustip 17-ianni 1943. Taamanikkut ataataga 42-mi naammassisimasoq ilinniartitsisutut. Taavalu ukioq qaangiuttoq katersimalersoq. Tassa soorunami taamanikkut imaappoq, pissutsit imaapput soorlu tamakku ilagiinnissulisut ajoqit. Taamanikkut katikkaangamik ukioq qaangiutsinngitsoq meerartaaruni taava soraarsitaassapput. Taamaassimavoq taamanikkut. Kisianni tassa aamma mia taamatut aperineqarsimagaluarpoq qanga katikkassi. Ernertaarmat. Taava tassa ataatsimik ukioqartunga Ilulissani nuussimapput. Taanna iluamik eqqaamalluanngilara. Kisianni tassa imaat eqqaamasara iluameersiulleq. Najaga 1945-mi inuummut. Taava tassa imaat suaarsimavunga nununngooq arpattunnguaq tassa anillalluni tukkarsileriarmat. Taamatut taasimavara. Tassa qatanngutigiit qulaaluavugut, maani quliugaluarpugut tassa ataaseq annaanikuuarput. Taavalu aamma qatannguterput ataaseq ukiarmi aamma annaallutigu. Tassa tamatta peqqikkaluarpugut. Uanga qatanngutigiinni angajullersaavunga. Taava aamma allamik qatanngutitsitut isigisatsinnik ilaqarpugut, taanna aamma toqornikuuvoq. Uanga peqatiga imaat. Uani qaammammi ataatsimik nukarleq. Tassa taamanikkut angajoqqaarujoorsimagami imaat. Angajoqqaavi napparsimallutik toqusimagami maliinnarlutik. Taamaalillunilu ukioqanngitsoq ataatakkut tigusimavaat. Tassa taanna peroriartoqatigaara najattoq isigalugu, qatannguterluinnartoq isigalugu. Kuutaap inuunerani pisimasorpassuit pissanganaraluartut alluinnarlugit politiitut misigisimasani ima oqaluttuarai. Takoriarakku una imaat politiit biiliminnut aallertut atapernaalerlunga ima anigama asuli susoqarnersoq takuniaannarlugu. Taava imaat sunaaffa kaffebarip eqqaani taamanikkut inuusukaat pisserpallaartik kamaatsilersimasut. Taava oqalutsigiumariarmanga ikiorakku oqaluttaaffigalugu taamaalilluta tamakkilernikoortai napparsimamiliassinnarlugit taava tassa toqutiginngilara. Aqagukkut ukiortaap kingorna ullaaq aamma ilaanni takkuuppoq ikiortigeqqissinnaanerlunga. Kisianni taanna annerusumik oqaluttuarissanngilara. Imaattoq oqarpunga naamik, niuertup aperiniaruk. Taava aperimmanga akueraanga. Taava tassanngaanniit imaattoq ikiortalerpara. Taava taamaaleriarlunga aperilerpaanga allaffimminngorsinnaannginnersunga. Taanna aperalugu qanormi akissarsiaqassuunga tassa. Soorunami taamanikkut GH-mi suligatta uagut 400 sinnilaaginnarlugu aali inersimasut ilaa. 400 sinnilaaginnarlugu aningaasarsisaaratta. Taava imaattoq pileriallaraangat oqarpoq 800 sinnerlugu aningaasarput. Tassa qangali KGH-minngaanniit soraarpunga. Tassa aamma taamanikkut soorunami KGH suliffiga nuannarisorujussuugaluarpara. Suliffigalugu. Kisianni tassa aamma soorunami ilinniagaqarnerunissaa eqqarsaatiginikuugaluarakku. Taamaattumik qinnutigisimagaluarlunga Danmarkimut aallarsinnaanersunga. ilinniariartorlunga, ilinniaqqikkiartorlunga. Oqarfigaminga naamik, taamaattoqanngilaq. Uagut maani illit atorfissaqartippatsigit maani sulissuutit. Tassa allattuarnartumik tunniutiinnaraluarama. Tassami tunniutiinnarpunga. Taava tassa iluatsitsinerinnakkut taakkua politiit piumaffigimmanga tassa allaffimmiunngorpunga. Taava allaffimmiunngorama tassa sulivunga tassani. Taavalu aamma ikiullattaasarlugit arlaannik pisariaqartitsileraangata. Taava upernaakkut politimesteri tikeraarluni imaat Ilulissani pivoq. 64-imi imaqaana marsimiunnguatsiarpugut. Aprilimi taava imaat. Aprilerpaanga soqutigisinnaaneriga politiinut sulilersinnaanissaq. Oqarpunga suu ilaanni ajunngilaq. Tassa imaat aamma peqqikkama timikkullu piginnaaneqarluarlunga taamaattumik nuannerunartillugu aamma misilittagaarusullugu imaat sulilerpunga. Akuersivunga taavalu sulilerlunga. Kisianni aamma tassa sulinera tassani ajunngilaq imaattoq. Taava tassani aamma misigisara aamma imaat sakkortulaarpoq sulilernerma ullora siulleq imaq juulip aallaqqaataaniunnguatsiarpoq. Taava unnulersoq imaat soraarerluta. Taava taanna ittorput takkuuppoq. Imaattumik. Ilulissat avannaani ammassisarfianni saveernermi toqutsisoqarsimasoq. Ulloq siulleq sulinera. Tassa ulloq siulliugunanga tassami sulinera imaat. Taavani aallaarsimaartut ilaat ilartik inuusuttut utoqqasaaq toqussimagaa. Taava allamik politeeqaraluarpoq kalaallimik kisianni taanna piumannginnami imaat suna pissutaanerpoq. Taava aallaqatigaara. Taava tikikkatta paasivarput taanna angut toqutsisoq imminoriaraluarsimasoq aamma. Taava imaattoq. Tassa ornipparput. Aallaat tigumiaramiuk. Ingilluni. Imaat niaqqunik sikitillugu. Taava Naalakkama oqarfigaanga tigusariniaruk. Taavalu illuinnarsiutini amullugu oqarfigalungalu tigusariniaruk sillimmaatissavakkit. Taava soorunami mianersorlunga ornikkakku taava taanna aallaat tigumiaq taanna siulliullugu tigoqqaarpara taava taamaalillugu ipaartillugu. Taava sunaaffa ugguuna aallaariarami qani putullugu taava iluleq maanga tussimagami niaquata siutaaninngaanniit 3 millimeteri, qarasaaninngaanniit 1,5 millimeteri. Taava tassa imaattoq. Qaatusimavoq, soorlu pinaasaraluarpoq, taava aallarupparput. Taava ikisuullu aamma taassuma nakorsap pujortuleraa angallatigigatsigu. Ikisuullu nakorsap pujortuleraata inuttaa tamarmi qimarrakkami. Tassami taamaattumik misigisaqarsimanngisaannaramik tupinnanngitsumik. Taava imaattoq. Tassa ingerlaarpugut uanga paaralugu imaattumik. Initaani taakku qeqqatigut initaqarami. Taava imaattoq. Singusaleraluarnermut aqqutaani pisorpallat periallaaq makilluni suminngaanniit nerriveqarami tassani. Ima tassaniittussaavissuaq tigusinnarlugu taava kapinngitsoortussaajunnaarami. Tassa qujanartumik imaattorlugu. Ipaartikkakkut. Taava imaattoq innartillugulu. Imaattoq. Taava tikiupparput. Taava unnuaq taanna napparsimmik soorunami unitsippaat. Taava imaattoq eqqissivinngitsorujussuugami, eqqissimanngitsorujussuugami. Taava ima tassannga ikiminik pisimagunarluni sakilluni pigami tassa imaattoq. Taava anuttorsimavaat taamanikkut tamakkuninnga niaqqulaartut anuinik. Taava unnukkut tassa tikisimalersunga napparsimmaminngaanniit kalerritsippunga. Tassa taamani 61-imi una imaat, Samaritsimut kursusernikuugatta tamatumalu kingunerisaani tassa aalersuisartunngorlunga. Taava tassa kalerritsippunga aaversikkiartorlunga. Piumanngikkaluarama tassa kisianni sunaaffa tassa kisima aalersorsinnaallugu. Taanna tigusarisat. Tigusarisat aalersorniarlugu. Aalersorniarlugu. Assut nuanninngikkaluarpoq taamanikkut. Soorunami aamma neriorsuarsimagama tassa. Aaversippunga. Taava taamanikkut imaakkami ima aaversittut paajatortinneqartarami ataaseq imaluunniit marluk tassa. Taamanikkut imaat tassa soorunami nakorsap immaqa malugisimasimagamiga nuannaanngitsunga. Taava siullermik paajinnik arfininnik tunivaanga. Taava tassa soorunami ataaseq taamaallaat imerpara. Taava anileraama taamanikkut tassa karsersuit 50-inik imallit imaat. Tassa imaat pisiarisarput taamaattorsuarmik karsersuarmik. Aamma tunivaanga. 50-inik imallit. Tassa taanna assut nuannerpaamik kisianni soorunami angerlarama iminngilakka aamma. Suli immaqa pigaguallu. Tassa ima sivisoorujussuarmik taamaalillunga naakkua aamma pigakka. Taava ukiaq tamanna kalerrippaannga tassa Upernavimmi aallassassunga. Upernavimmi politiinnguartussasunga. Tassalu 64-imi oktober 17-ianni Tikeraamut ilaallunga Ilulissaninngaanniit aallarpunga. Taavalu oktober 23-ani maanga Upernavimmi tikillunga. Taava tassa imaattoq. Nuannerpoq maanga tikikkama soorunami ilisarisimasaqanngilanga aamma inuit naluakka. Taamaallaat taamanikkut nalunngilara maani Upernavimmi najugaqartoq ataatama illua. Carl Berthelsen tassa. Illua tassa meeraallutillu kammalaatigissimagamik tassa taakkununnga tassa tulaalerpunga. Taava imaattoq. Taavalu taamanikkut aamma maaniilerama soorunami suliassat aamma oqittuinnaanngillat. Taamanikkut aamma biileqanngilagut maani. Tassa ukiut pingasut maaniinninni, ukiut siulliit pingasut maaniinninni biileqanngilagut. Tassa maaniinnera nuannersorujussuuvoq taamanikkut aammalu ingerlaannaq. Tassa pinialunnut aamma nuannarisariakku aamma pinialunnermut aamma pulallunga. Tassa nuannarisorujussuanngorlugulu. Taava aamma maani misigisama pikkunartut ilagaat. Taava 65-imi juulip 21-ani, 20-ani, 21-ani. 20-ani imaattoq, anorsaaluttoq, anorsaaluppoq taamani kisianni tassa miterniartarput taamanikkut tunoqqumut umiatsiamik. Taava juulip 21-ani ullaakkut, ima unnuakkut anorsaaloriarmat ullaakkut taakkua tikissimanngitsut paasivagut imaattoq. Piniariarsimasut taakkua tunoqqumut miterniarsimasut. Taava imaattoq. Maanimiut ilaat pujortuleeralik kalerripparput imaattoq. Tassa taamani qatsungasorujussuuvoq. Tupinnaannartumik qatsungavoq. Ullaap tungaani Tikinngitsoorput. Tikinngitsoormata taakku imaattoq ullaap tungaani taanna attavigisinnarlugu alakkarteqquagut imaattoq. Tassa oqarpoq ilaanni alakkartissuakka. Taava tunoqqumikkut pujortuleraa taanna qaleqanngilaq. Taava imaattoq alakkarterlugu aallarpoq. Taava ullueqqat qaangilaaraat pinnguatsiarpoq tassanngaannerujorujussuaq anorersualerami. Taava tassalu aamma taakku tikigatik. Taava pujortuleraa taanna alakkarterisup tikigani. Tassami nalunngilaq, tunoqqumaanngaanniit ungasinngilaq. Tassa immaqa en time missaani maani isikkagut eqqaani, qulilluunniit eqqaani pinerpoq. Taamanikkut aallarpoq. Taava naatsorsuutigisimagaluarparput immaqa ullueqqat qaangilaarnerani tikinnissaa. Kisianni tassa anorersuartorsuanngorami. Imaattoq. Taava ualiartorneranut tassa sillimaareerluta imaattoq. Saffioq taamanikkut GH-angallataa, GTO-angallataa. Saffiumi tassannga avalariaraluaratta. Ajornarmat tassa avalassinnaannginnatta ukuarlugu paavannut imaattoq anillassinnaannginnatta. Imaattoq aallalaaginnarluta nuisani ajuleratta uterpagut. Taava aatsaat aqagukkut ullaakkut qatsuumisimasoq ujaasivugut. Taava tassa kisianni paasivarput tassa taanna maannarsimagaluarput. Kisianni tassa pujortuleeqqaat seqqui nassaaraagut inuttaanut ataatsimilluunniit nassaaqanngilagut. Tassa aamma taanna assorsuaq maaniilluni imaattoq pikkunarpoq suliassaralugu. Tassa soorunami ujaasigaluarpugut taamanikkut KGH pujortuleraat tamaasa, angallataat tamaasa atorlugit. Tassa kisianni pujortuleeqqaat seqqui taamaallaat nassaaraagut. Inuttaanit arlaannilluunniit naammattuaqanngilagut. Taava aamma tassa aamma siulleq misigisaq aamma nuanniitsoq uani pivoq aprilimi. Aprilimi tassa aprili naalersoq. Aamma qeqqata qaangereeraa taava taamanikkut aamma piniartut ilaasa ileqqorigamikku kingittumut imaattoq upernarsiiartortarlutik. Taava taamanikkut piniartut ilaat taqqavunga upernarsiiartorsimavoq. Taavalu neriorsuisimalluni aprili 27-ani tikissalluni. Kisianni taamanikkuunu sila aamma ima unerisimanngitaqattaar-, issanngiartaqattaarluni anorlertaqattaarluni aammalu ullut taakkua anorersuaqattaarluni pigami sikulu apisaqattaariarami immaqa siku putsitaarluni taava 27-ani tassa tikinngimmat taava ilaqutaasut kalerriutigimmassuk taava alakkarterluta aallarpugut. Tassa ungasiat qaarsorsuakkut imaattoq tikissinnaanngitsut nalunngilarput imaattoq tamanna ikera aakkarnerugami imaattoq putoorsimammat taava ungasiassuup tungaanut ikaarniarsarigaluarpugut taamani tassa ullut tulleriiaallu unnukkut aatsaat aallarsinnaasarluta ullukkut tamarmi aqitsuinnanngortarami. Qereeraangatta unnuakkut qersimaarnerani aallartaraluarput. Kisianni tassa angusinnaannginnatsigu allatut ajornartumik 30-ani aalajangerpugut tassa imaattoq ujaasinerput unitsiinnartariaqassallutigu aallartoqaraluartoq unnukkulli quleeqqaani aallartoqarpoq. Taava neriorsorsimavakka taamanikkut unnuap qeqqanut radioaqqakkut oqaloqatigiartorniarlugit ilussussuarmik pavunga qulaani. Taava imaattoq. Tappavunnarpunga oqorsukuttooriarlunga. Imaattoq issikkami aamma taamani silalu tujorminarluni. Imaattoq. Tappuinnarama oqaloqatigaakka oqarfigalugillu tassa imaattoq. Angerlaannartariaqartoq tassa unitsillutigu imaattoq. Ujaasinnerigaluarput. Aterpunga immaqa marluk eqqaani. Tassa iserama imaattoq. Taava immaqa pingasut eqqaat sisamanngoriartorunarporluunniit. Sulima atisaajanngitsunga aamma tukumananga imaattuarama. Atisaajanngitsunga taava matukasuttorpoq. Annivigalugu oqarpoq: Kapissisoqarsimassagimmi. Takanani maanna politiit taanna allaffiat tassani najugaqarpunga uanga. Taava ataatungaani maannakkut imaattoq. Iluakkip qulaatungaani taakku illut tamaani najugalik. Suu tamaani, taamanikkut taakkoqanngikallarmat illuinnannguamik najugalik. Tassaniittoq kapineqarsimasoq. Taava ornippara. Taava soorunami takuara imaattoq taanna kisianni ulorianartutut isiginnginnakku qiliinnariarsinnarlugu imaattoq. Pallorteriarlugulu. Aappaa taamanikkut aamma telefoneqanngilagut maani. Taamaallaat telefoneqarpugut, telefoni imaattoq napparsimavik, politiit imaattoq taavalu KGH. Telefoni imaaliinnartakkat, ataasiaannarlugit imaattortakkat. Taamaattoq tassuuna tassa. Aappara qallunaaq sianerfigaara oqaluttuullugulu taavalu aamma nakorsaq. Aamma imaattoq sianerfigalugu aamma nakorsap biili kisiisa tassa isumalluutigigatsigit. Taavalu oqarfigalugu taanna kapisisoq uanga orninniarlugu tassa imaattoq qimaanerarmagu, qimaanerarmagu orninniarlugu. Taava arpallunga pikunga pivunga ukuarlugu qaavanut niuertukkut. Maani niuertup illuata sanianut. Taava sikuuvoq suli taamanikkut. Taavalu umiaasat assigiinngitsut kanani sinaavani imaattornikuullutik. Takulerpara kanunga imaattoq avalassaartoq. Arpakkakku inortutsiarlugu umiaasamut ikilluni qimaalluni aallartoq. Taava takuara angut alla aggersoq. Imaattoq. Taanna aappiuteriarlugu. Umiaaq uanga tigugatsigu. Umiaqqat malillugu avalassaangaatsiartoq. Palasip qassuserfiata avatingaatsiarsuanut pisoq angugatsigu. Taava ikkivigaara uanga imaattoq. Taava suli savik tigummigaa taanna atorsimasani. Taava oqalukkaluarakku taanna qaaqqullugu, naa piumannginnami kaperiartaleraminga. Allatut ajornarpugut, tassani paggaserpugut. Uanga isumaginnarlugu imaattunnginnissaa. Kapitinnginnissaa tassa. Taava taamaaleriarluni tassa qanoq ileriarmat kinnguvugut. Taava kinnguatta tassani taanna umiaasarsuaq kaavitilerparput imaattorlugu. Paalluta tassa imaani, tassa uanga taanna paarnaveersaarakku savimik tigummiarfia. Kisianni soorunami aamma atisaqarnermut uanga aamma malugilerakku soorlu nukillaariartulerlunga imaattoq. Tassa qanoq iliorusissaavakkama allatut ajornartumik tillukkakku. Toqorarlugu tilloriarani tassa toqorariarmat. Taassuma umiaasarsuup naqqanut imaattuut pusingasoq qaavanut imaattoriarlugu ujangiteriarsinnarlugu. Nalussinnaannginnama aamma taamanikkut uanga. Anguartoruallunga aamma taassuma ikiortigisama aamma taannalu marluulluta. Anguartorualluta imaattoq. Tassa tulakkiartorpugut palasip qassuserfiata sissaanut tuluttut inuit ussagarlutik. imaattorpaatigut, qaqippaatigut, taanna suli kapisinikoq suli ilisimanngitsoq. Taava taanna qamutinik ikillugu imaat napparsimmivimmi aallaruppaat uanga imaat narsutiinnarlugu sikkukkarpallunga napparsimmivimmi ingerlaagama. Taava imaattoq napparsimmaviup silataanullu pillunga ilisimajunnaarpunga, tassa ilisimajunnaanngilanga nukillaarlunga uppippunga. Taava imaat tassa taamanikkut tassa maajip aallaqqaataani imaattoq ullaanngulersoq. Tallimat sisamat eqqaani, tallimat eqqaani. Tassalu sapaatip akunnera qaangiupput katittussaalluta. Taanna, tassa taanna asseq, taamani imaaniillunga tamakku assorsuaq eqqarsaatigigakku. Tassa katittussaallungalu qanoq iliorlunga ajunaaruma tassa. Taanna aamma pikkunangaatsiarpoq. Kisianni soorunami qaangerparput aamma. Qaangeratsigu taamaattumik ullumi ukiut 51-innguartarput maannakkut 51-inngussappat upernaaruni.